Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barka nan kurciya, barka ka cirku bari wani YouTube channel wanda kan ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah da irin kul video zo na da daga da sun da kalban tare ke ban sun wata bon te gin wani lamba barmai. Nga ka ni wane YouTube, ni wane ay ne YouTube, ni wane WhatsApp lamba barmay, insha Allah day. Misali, ni wane, ni nin cipo ka kayna fo ga, ga ne ni ga hay fo day, misali, cipo ma daray, ni ma koy cipo taji, insha Allah day, ni ga ni lamba barmay kande, ga kande lamba wane bo, da ni si ba ni lamba, ni contact lamba ma daray. Insha Allah day, misali, wala mo binde, da day ni ga ne ni coro, a na mo neeri ni se, insha Allah day, lambey kaŋ go a se, insha Allah, lambey ga te ni se, ni si ba lambey ma tuusu, ni ga ba mo ni ma ni wane lamba daŋ feeri, insha Allah day, ni ga ni ga feeri da yaadin. Wala mo binde ni funu Niger, ni ka Ghana, wala binde ni funu Ghana, ni koy Niger, wala binde ni funu Ghana, ni koy Nigeria, wala binde nangu fo. Insha Allah, da ni ga ni goy da fondo wane, ni ma du ga lamba barmay. Insha Allah, da sama kaŋ ni cabe se da, ni ma gana wane video wane, za sinda kala bananta, ni ma du ga di mate kaŋ no ni ga te ga lamba barmay, ni sara mate kaŋ iri ga cabe ni se da. Insha Allah, da misali, day ni koy, wala binde misali mate kaŋ ni cabe ni se kaŋ ni fun Ghana ni koy Niger, ni ga ba ni ma Ghana lamba, ni fun Ghana ni koy Niger, ni ga ba ni ma Ghana lamba ka ni ma Niger lamba daŋ, wala binde ni fun Niger ni koy Nigeria, wala binde ni fun Nigeria ni ka Niger, ni ga ba ni ma kaŋ ni ma laabo ka wana ka. Insha Allah, da ni ga goy da fondo wane, ni ma du ga di, ni ma du ga lamba barmay kaŋ ga naŋ ni wane lamba ma si daray ni se. Insha Allah, da ni ga te ka mo, ni si ba i ma bay, amma a ga te ni si bay mate kaŋ no WhatsApp go ga bo, ni si a ga haggoy no ni ma barmay. Insha Allah, da ni ga ni ga lamba barmay kaŋ ga naŋ ni wane lambey ni si tuusu. Zama da i fun cipo ra, da cipo ba nga hayo, da i ma may ga tuusu ga dira. Insha Allah, da ni ga ni kanda no-din, ni ma hin ga a hantum mo ni wane cipo ra. To, insha Allah day, ni ma du ga di mate kaŋ no ni ga te ga wane wo te, ni ma gana video wane za sinda kala bananta, ni ma du ga di mate kaŋ no ni ga te ga settings wane wo te WhatsApp wane wo ra, ni wane WhatsApp wo ra. To, insha Allah day, iri ga alfarma ŋwaaray ga hala iri ga araŋ cabe wane wo, da hunkuna no ti ni kaŋ sintina, ni ma guna video ga naŋ kaŋ hantum abonné wala binde ni ma subscribe, ni ma kar se, ni ma zinji haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video te dake, YouTube borey mo kaŋ a se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Insha Allah da Facebook mo no ni ga guna, ni ma guna no kaŋ se ga hantum followers, ni ma iri wane page followers, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na dake, YouTube borey mo kaŋ a se. Insha Allah da nangu kulu kaŋ ni ga guna, ni ma si dinya, ni ma kar se like, insha Allah da ni ma kar no kaŋ hantum share, ni ma sambu ni ɲa fo se, Twitter, Facebook, Instagram, nangu kulu kaŋ no i go, ngey mo du ga di video izo, i ma anfaani nd'a. To, insha Allah da nangu no ni ga ne a se ma koy sintin, iri ma koy cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga settings wane wo te WhatsApp wo ra. To, insha Allah day sanda mate kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga ni wane lamba barmay, ni wane WhatsApp wo ra, kaŋ manti nda ni ma WhatsApp wo tuusu, insha Allah day, misali da ni WhatsApp wo, ni wane lamba daray, ni ga hin ga barmay kaŋ ga naŋ ni lamba zeena ma ye ka koy, kaŋ manti nda ni ma jaŋ lamba zeena. To, insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, iri ma furo iri wane GB WhatsApp wo ra, zama lamba taji no kaŋ iri feeri sonda sonda. Wane wo talla no, nga da boro go GB WhatsApp talla. Guna kulu ni ga di kaŋ ni se talla talley wo. To, insha Allah day, iri ma samba boro fo hinka se. To, da, insha Allah, da iri ma gaayi day boro hinka din, insha Allah, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo. To, insha Allah, day ni ma guna beene nango kaŋ i na gurguray zinza, nango kaŋ gurguray zinza wo go nango. To, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. Sanda mate kaŋ ni di gurguray zey do, insha Allah, day da ni gurguray zey din kar, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di ya kaŋ ni se sambuyaŋ suba-ne, i boobo ngey boro jama cine, a si te danga mate kaŋ normal WhatsApp go. Insha Allah, day ni ma guna day gana nango kaŋ hantum settings din. Insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di nango. To, da ni na no-din kar, insha Allah, da a ga bisa ni, nin kaŋ ni mo ni ma sanda mo ba hay wa ra cine settings. Insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di a kande ni nango. To, insha Allah, day da ni na guna, ni ga di nango kaŋ settings no a kande ni. To, da ni guna nango, ni ga di ni kande ni se chat, kande ni se contact. Insha Allah, day da ni guna hala beene nango kaŋ hantum contact din. Insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di nango, nango kaŋ kila hay wa alhaalo go. To, insha Allah, day da ni furo no-din contact, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. Iri ma furo no-din, insha Allah, day da ni furo no-din, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di kaŋ ni se suba-ne ya-cine kaŋ ka ganda haray, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di i ga ne ni se kaŋ change number, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di a nango, change number, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di wane wo, nango kaŋ hantum change number din. To, insha Allah, day da ni na kar, ni ga di a ga bisa ni, ni koy ni moyduma do danga ya-cine, a ga ne ni se kaŋ ni ma daŋ lamba. To, insha Allah, day da ni di a kande ni nango, ni ga di ganda nango, nango kaŋ hantum next, nango sayo ra ganda nango no, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, da ni na kar, a ga bisa ni, ni kande ni nango moyduma do sanda ya-cine mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Ni ga di beene nango, beene hantum se enter your older phone number with contact code. Insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. With contact code, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Ne ni ma lamba zeena daŋ, lamba kaŋ go mo ba ra. Insha Allah, day da ni lamba daŋ, day ganda mo i ne ni se enter your new phone number with contact code. Inshallah, da Sarmad kay ni gonda, ganda mo ni ga wane lamba kaŋ ni ga ba ni ma kande, ni ma daŋ mobile ra sohõ sohõ. Nga wo ni ga daŋ noodin, inshallah, da Sarmad kay ni go ga di ya wo. To, inshallah, day da ni na lamba daŋ beene, day ni ma wane mo daŋ ganda. Inshallah, da Sarmad kay ni go ga di, da ni na wane lamba daŋ beene, Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Sarmad kay ni go ga di ya-cine, inshallah, day ni na wane lamba daŋ. Sarmad kay ni go ga di ya-cine, nga di, nga ne ni na lamba wane wo daŋ. To, lamba kaŋ mo iri ga ba iri ma barmay a ma ka, nga no ga ti lamba wane wo kaŋ iri ga ba daŋ ganda, inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, 054, 0575, 057569266. To, inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, ni ga di lambey ma kar complete, Sarmad kay ni go ga di ya wo day. To, da ni lambey ma kar complete ya-cine, ni ga di nango ganda no kaŋ hantum next, inshallah, day sayo ra Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Kaŋ day ni ga di jina za jina mate kaŋ a go da din, inshallah, day da ni na kar next, inshallah, day ni ga di nango i kande ni se ya-cine. To, inshallah, day da ni ga di mate kaŋ a kande ni se moyduma danga ya-cine, da GB WhatsApp no, a ga hin ga te kaŋ normal WhatsApp no, a si kande ni se ba moyduma danga ya wo cine. Inshallah, beene ni ga di lambey daŋ noodin, lamba kaŋ barmay ka lamba wane boŋ, ni di i ne ni se 0257. 0257, inshallah, day Sarmad kay ni go ga di 543710. Inshallah, i ne ni se to lamba wane wo kaŋ nga ni ga ne se to 057569266. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Ni ga di ganda mo nango, inshallah, ni se only your groups will be notified about your new number. Inshallah, Sarmad kay ni groupey hinne no i kande ni wane lamba boŋ. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, ni ga di nango notify contact. Inshallah, day da ni na noodin feeri, ni ga di nango i kande ni se. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, ni ga di nango a go nango boŋ. Contact I have chat with. Inshallah, day Sarmad kay ni wane chatey kaŋ te din, ngey no i kande ni se. Inshallah, day allowed contact. Ngey iri ma daŋ noodin all contact. Inshallah, Sarmad kay iri contactey ma, inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Ni ga di nango iri wane contactey kaŋ a ni ga kande iri se, ni ga di nga ne zero, ni ga di two nda wane wo day no. Inshallah, day contactey boro hinka ni kaŋ si samba, ihinka ni kaŋ si samba, ni ga di ngey ne ya, Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Sarmad kay ni go ga di nango i na sayo ra i hantum two din. Nango, inshallah, day ni ga di kaŋ contact hinka day no, noodin, ni ga boro hinka din hina day no i kande iri se, inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine. To, inshallah, day da ni na dake all contacts, inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Sarmad kay ni go ga di, da ni na dake all contacts, inshallah, day ni ga di i kande ni se ngey boro 159. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, yaadin ga wo kaŋ i hantum mobile bora, yaadin ga i ga a ra nooya. A wo day mo ba kand'ey. Ngey boro 159. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, day iri ma daŋ ganda wana ga iri ma di noodin mo ngey wo marke. To, noodin mo ganda wana mo ni ga di ngey no a ga ne ni ma suuban no contact lambey kaŋ ni ga ba i ma kande ni se. Ni ga di ngey no i kand'ey lambey, da ni si ba lambey kaŋ ni ga ba i ma kand'ey. Inshallah, day ni ga hin ga i daŋ noodin, day ni ma bisa. Lambey ni no ga i suuban ni boŋ se. Amma da ni na daŋ beene wana boŋ, all contact, inshallah, da a kande ni se lambey ma a me kaŋ go hay wa ra ka ga ye kand'ey ni se koyne. A wane mo ni no ga suuban ni boŋ se, da ihinka din mo no, ihinkanta boŋ mo da ni na dake noodin, inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Contacts I have chatted with. Inshallah, da ni na dake noodin, ni ga di wo kaŋ borey kaŋ se ni samba din, ngey day no a kande ni se noodin. Da ni na dake nango borey kaŋ se ni samba, kaŋ ni go chat din, kaŋ se ni chat samba, ngey day no a kande ni se noodin. To, inshallah, day iri ma bisa, iri ma dake all contacts. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, day ni ga di ganda nango no kaŋ hantum done. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, ni ga di nga no a ga hantum done noodin. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, day iri ma boŋ kar done. To, inshallah, day ni ga di a go ga kande iri se. Inshallah, da a go ga connect no, inshallah, day iri ma batu wala a ma bisa konda iri se nango do. To, inshallah, day ni ga di nga ne, inshallah, da a kande ni se moyduma ya-cine, Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di, day iri ma kar beene wana. To, inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, ni ga di nango nangu kaŋ hantum se to automatically verify with a message call to your phone. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, ni ga di nango mo i ga ne ni se kaŋ allowed WhatsApp to manager this call. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di, ni ga di ganda wana mo i ga ne ni se kaŋ allowed WhatsApp to do a one time check. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, day iri ma ne a se iri ma continue. Iri ma hantum day continue. To, inshallah, day ni ga di, i ga ne iri se kaŋ iri ma WhatsApp wo no permission, zama iri go ga goy fo te a ra no, allowed WhatsApp to make and manager phone call. Inshallah, day Sarmad kay ni go ga di ya-cine, iri ma kar allowed. Inshallah, day ni ga di se allowed WhatsApp to account your phone call logging. Inshallah, day iri ma ne se allowed. Inshallah, day da iri bisa ya-cine, Sarmad kay ni go ga di ya-cine. Ni ga di, inshallah, day nga no a ga kande iri se. A go ringing bisa, iri ma batu day. Inshallah, da a ga konda no nangu kaŋ iri ga contact, iri ga verify koyne sanda mate kaŋ ni go ga di cine. To, inshallah, da ni ga di ga automatically nga na verify iri se, nga na verify iri wane lamba boŋ. Inshallah, da sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga di lambey no ngey no i kande ari se ya cine. Inshallah day, ni ga di ngey no sanda lambey no i kande ari se. To, inshallah day, da ni ne se ok, iri yadda nda iri wane haya kaŋ i kande iri se, da ni na caw iri si yadda nda haya kaŋ i kande iri se. To, inshallah day, ni ga di iri se, i kande iri se maayo nango, inshallah day, ni ga di nango, nga no sanda mate kaŋ ni go ga di ya cine. Da iri kar nango next, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di ya cine. To, da iri kar next, inshallah day, ni ga di nga no a go ga ringing, a go ga kande ni se, inshallah day. Iri ma batu kayna, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di nga WhatsApp feeri, ni ga di a kande ni se, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di yaadin no a kande ni se da. To, inshallah day, ni ga di automatically nga no i kande iri se talla, i kande iri se talla mo hay waara, inshallah day, iri ma fatta, iri ma koy talla no, inshallah day, ni ga di automatically nga no a kande iri se, iri wane lamba i na barmay iri se, sanda mate kaŋ ni go ga di ya cine. Ni ga di kala lamba kaŋ iri daŋ ganda din, korbanda nga 66 din, nga ne nga nango, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di ya cine, 66 din, ni ga di nga no iri se nango, sanda mate kaŋ ni go ga di ya cine. To, inshallah day, madalla, madalla, nango no iri ka to iri video zo me, da video zo ni ma kaani, ni ma si dinya ni ma kar se abonné, ni ma zinji haro sambu iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video te day kay, YouTube borey mo kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kuuku kulu. Amma inshallah day, ni ma si dinya mo ni ma kambe ɲaŋo din sambu iri se, ni ma si dinya mo ni ma kar sharing, ni ma sambu ɲa fo se ngey mo ma du ga di video zo, i ma hanfaani nd'a. Amma to, inshallah day, nango day profil hay waara ni do. To, inshallah da ni ga ba ma profil daŋ, ni ga hin ga kar no-din, kala mate kaŋ ni go ga di ya cine. Da ni kar foto boŋ, inshallah day, ni ga di a cine, a cine kande ni se, inshallah day, mo bo na kande hay boobo yaŋ a ra. Join staking, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga ci camera, gallery, inshallah day, da ni ga ba ni ma sambu camera, da ni ga ba ni ma sambu gallery, inshallah day. Wala mo binde ni ga ba ni ma sambu caale-caale ize hay way din, inshallah day, ni ga di ngey na caale-caale ize, foto-foto din, ni ga di ngey na i kande ni se, da ba wane mo no ni ga ba ni ma dake ni wane profilo boŋ, wala mo binde ma ne ni wane logo, design wo kaŋ ni ga ba ni ma dake, inshallah day, ni ga hin ga sambu na sarki, iri ma dake nango. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya cine, inshallah day, ni ga di i ga ne a se kaŋ a te iri se. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya cine. To, inshallah day, ni ga di nga ne a kande iri se, a na dake iri se wane profilo boŋ, sanda mate kaŋ ni go ga di ya cine. To, madalla, madalla, nango iri ka to iri video zo me, ni ma si dinya, araŋ wane ɲa fo sano, Ayub Al Mustafa, kala iri na care kubay iri wane video stage fo ra.